Hoçé añárar Idor bera, hoçé añárar kúci gora, hoçé añárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Becá becí báiyain ókkolottu sual foida ódde, Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, RSA ye kiyólla dine raite ek goríyóre self defense gorér, kurbani ókkol der? Kiyólla Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA buli hoi uggwá mujahid group bañdá foijjé? Kiyólla dase Arkan Rohingya Salvation Army, RSA dase átiyar dóijje? Híyar baade zaiyóre Folostinor mazé Hamas buli hoi kiyólla uggwá group uçá foijjé? Kiyólla Hamas buli hoi zibá group asé, híba dase dine raite ek goríyóre kurbani ókkol der, jihad ókkol gorér, self defense gorér, héen gorí becá becí báiyain ókkolottu sual ókkol foida ór. Aijja añára Arkanor mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibár babote de Folostinor mazé zibá niki Hamas asé, híbar babote añára discussion ókkol goríyum. Onoráttu zodi fúnibolla azzul adde óite gile onorá aziyar discussion ibá cúruttu lóti céc foijjonto fúniban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Daily hóbor hóbori sódde báiyain ókkol, acá gorómor onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm, onorár dua borote. Hás gorí mor báiyain, aziya tarík óilde 22 tarík Marec, yaáni 3 mac, 2021, aziyar din óilde roibar. Acá gorómor aziyar discussion ibá bicí lamba óit fare. Lamba óileyo onorá cúruttu lóti ahári foijjonto fúniban. Fúnanor fore fura duniyar ziín niki añárar Rohingya bái boin ókkol asé, yahá tok ke zará niki añárar hotáre buzé de bái boin asé, hítara foijjonto fúni farban. Onorá durote video share mari de buli acá de ummid gorómor. Duniyar mazé ziín niki añárar Rohingya koum lóti loiyóre aró becá becí báiyain ókkol ziín asé, hítarattu ekkán sual foida ódde honnán hoisáli. Arkanor mazé zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA buli asé, Rohingyar mujahid group, híbaye kiyólla dine raite ek goríyóre dase héndilla Buddhist ókkol loi, Mog ókkol loi zuddó ókkol gorér, self defense ókkol gorér, jihad ókkol gorér. Are Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA buli hoi kiyólla dase uggwá mujahid group gorá foijjé? Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA hoó de íbaye kiyólla átiyar dóijje, héen gorí dase becá becí sual ókkol foida ór. Fúañti fúañti Folostinor mazé zibá niki Hamas asé, Hamase dine raite ek gorí kiyólla self defense gorér, kiyólla kurbani ókkol der, sacrifice gorér, kiyólla dase hítara dase jihad ókkol gorér, zuddó ókkol gorér, kiyólla dase hítara átiyar dóijje, hítarattu gorá kiyólla forer híin, hítarar fisóne ki reason asé híin kiyólla gorá forer, héen gorí dase becá becí sual foida ór. Hénnan dase añí onoráre clear goittó sair, onorá cúndor gorí monozuk di fúniban. Foila cúrur mazé añára Arkanor zibá niki ehónor thaim mazé mujahid asé, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibár babote discussion goríyum, onorá cúndor gorí fúniban. Rohingyattu átiyar dóijje de mujahid group sairgwá fañsswá asé. Kintu Arkan Rohingya Salvation Armyr babote becá becí sual ókkol foida ór. Yíanoré añí kintu zeddúr fari eddúr onoráre clear goittó sair. Foila sátor mazé añára fissá zai sailé Bormar mazé 1942 lóti loiyóre, especially Arkanor mazé ziín niki Rohingya musolman ókkol asé, hítara zuge zug dóri asé, hítara fottíkkán thaim dase ki ókkol gorér, zulum ókkol gorí aiyér, yahá tok ke ehón foijjonto gorér. Lekin ziín niki mozlum koum asé Arkanor mazé, Rohingya musolman, hítarar sukor faní fúñsibolla honikka nái, Allah ekzon baade. Kintu Allah tákileyó Allaye usila uggwá toiyar goré. Lekin Rohingyalla buli honikka usila no accíl. Arkanor mazé 1942 lóti loiyóre ziín Borma Mog ókkol miliyóre Rohingya koumoré hár saidottú zulum gorí aiyér, hénnan dase honikkottú lukai no, sára duniyai zane, nizor koum Rohingya bái boin beggúne zane, zani baadeyó Arkanor mazé matá uñsol gorí Rohingya koume hotá hoi no fare, Rohingya koume gola dhoóñr gorí hotá hoi no fare, nizor hókore lofélai di hín wafes magi no fare. Kiyólla? Zalem Mog ókkol, zalem Buddhist ókkol, zalem sorkar ókkolor dhoóñre. Kiyólla hítara honokkán no saiyóre maincóre cóhid gorí féle, maincóre mare, dóre, dóri loi zagói, bout zulum goré, hár thaipor zulum goré, híyan Allah buli asé. Kintu thaime thaime fottíkkán saidottú zulum hái aái baadeyó, yahá tok ke aikká hom mazé héndilla jamaat ala ókkolore, Rengi Miya jamaat ala, toblik loiyóre aiccé dé, hítarattú toblik thaim furai baade zargói dé, hé sular mazé cóhid gorí félai dé, honikka mati no fare. Lekin Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA hoóde híba de asé, honó uggúa hóraf manúic no, hítara just kurbani de. Kiyólla, kiyólla hoi sailé añí onoráre cúndor gorí buzái diyum, onorá cúndor gorí fúno. Tóile Arkanor mazé eéno maa boin accíl dé, becá becí hañdiyóre uggúa usíla héndilla, neta héndilla, nizor koumolla difens goróya, kurbani doiya, becá becí Allattú magil, lekin Allaye suk tuli saiyé, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA hoó buli hoi uggúa fathire héçe foóñsaiye, foóñsai baade Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba de asé zuddó jihad gorá cúru goijjé, lekin zibá niki Abu Ammar Jununi zibá asé, Hafizullah híbare de asé Allar torfóttu añára Rohingya koumolla sáhat hísabe, Allar torfóttu añára Rohingya koumolla nomaindagi goríbolla héndilla murubbi hísabe foóñsaiye. Lekin tañr becá becí cúkuriya, añára honódin híbare cúkuriya adai gorí urgói no faijjum, híbar añára kiyóre híbar ehésanire forai no faijjum. Kiyólla Rohingya koumor sukor faní fúñsibolla buli híba de rait din ek gorí asé kurbani ókkol diyé, hañtókka híba ziyólor mazé foijjonto kurbani diyé Rohingya koumolla buli asé. Híbar ayaci zindigire, aramito zindigire sári diyóre Rohingya koumolla buli aiccé dé. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde híba kiyólla átiyar dóijje hoó sailé nizor koumoré basaibólla, nizor koumor sukor faní fúñsibolla, Mog Borma miliyóre Rohingya koumoré jenosaid goijjé dé, maa boinindóre geng rape ókkol goijjé dé, híinor bodol loibolla, Rohingya koumor hók ókkol lofélai dé, híinore wafes loibolla buli asé. Hítara rait din ek gorí kurbani de, hétolla buli asé, hítarattú guruf íba uçá foijjé, hétolla buli átiyar dóijje dé. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba fúñziyóre honó Yahudi Nasara ziín niki Buddhist Christian ókkol Borma asé, Buddhist hókumot ókkol, ítarar loi de asé zuddó goródde no, hítara nizore nize de asé basibólla, nizor koum basibólla de asé, hítara self defense goródde, sacrifice goródde, hítara de asé struggle goródde. Hítara honó dóronor hóraf manúic no, hítara honó dóronor hórafi ham goródde no. Hítara kafer mucrik ókkole, héndilla Buddhist ókkole, Bormar Buddhist hókumote, terrorist Mog bagi ókkole nizor koumoré zulum goródde, híinor bodol loibolla tará uiththé dé. Tarár bibi bacca, beçiyain, hítar de asé fuain, gór bari sári di, aramiyotor ayaci zindigire sári di de asé Rohingya koumolla kurbani dedde. Eéno asé dé hítarar hotá, Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá niki hás gorí asé Commander in Chief Hozorot Abu Ammar Jununi Hafizullah zibá niki accíl, híbar eéno boktita asé dé, eggúa zodi gurattú gura zodi commander basi asé dé ói gileyó, beggún furai baade, cóhid ói baade, lekin to foijjonto Mog ókkolore, héndilla Bormar zalem hókumot ókkolore sári no dibo buli hoi, híbar boktita asé. Lekin hítara ham zendilla hoiyé, héndilla gorí zar duniyar muúntu. Honikkorttú lukai no, onorá beggúne zano dé. Hér bútottu Arkan Rohingya Salvation Army hár hálotor mazé hoóde, añára uiththí dé Rohingya koumoré jenosaid goijjé dé, híinor bodol loibolla. Añárar maa boinoré rape zulum goijjé, híinor bodol loibolla. Añárar hók lofélai dé, híin wafes loibolla. Añára de asé zuddó ókkol gorí dé raçolla. Eén hoiyóre de asé hítara hár thaim mazé hoó. Hítara eháñtokko yiáno goré dé, cúde Allar uore towakkul raké, Allaré biccác goré, Allar kiyóre sa, modot sa, honó maincór modot no sa, honíkkor muúntu hollai no zuka. Hítara de asé sóiyi de asé jihad gorédde nizor koumolla buli, hén añára beggúne buzón sa. Ze zikká zaibo zo, ze zikká egése zaibo zo, zará niki uldha zao, onoráttu buzón sa. Hítarare añáráttu diyáti mone hoór, hétolla añára hítarar hotá uldha hoói dé, kintu becá beci kucíc ókkol goijjé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA re furaibolla. Kintu alhamdulillah, hítara aijjó honíkka furai faijjé né? No fare. Kiyá? Hítara zodi sóiyi no óito, hítara Arkanor murad tái no óito, hítara sóiyi no óito, sóiyi jihad no goitto, sóiyi koumolla no bábito, sóiyi koumolla kurbani no óito, hítara etodin thiki tái no faitto. Ekkán Arkanor mazé sóri dóri rakí no fare Rohingya koume. Hítara gan loi, ostro loi kiyólla dóri farer? Hítarare Allah sáñt dói asé, hítarar fúañti Allah asé, Allah modot dóiya hítarare asé, hétolla hítara Allah tarar fúañti asé, Allah hítarare Allaye sóille. Ehón yar age Bormar zalem hókumot loi de asé lorai gora foijjé hítarattú. Rait din ek gorí. Dosón Bormar zalem hókumot de asé Arkanottú uçí giyé goi. Ehón becá beci zaga ókkolóttu uçí giyé, olfo kessú zagat tákileyó. Ehón zalem Mog bagi loi tarattú lorai gora forer. Zibá niki Bormar mazé military sorkar accíl, yián táki Bormar hókumot accíl, hín 100% zalem óileyó, hítarattún aró tin gunna bara, túnsa, héndilla Fara zalem óilde Arakan Army Mog bagi, ATRA zibá báca guruf asé ibá. Arkanor mazé ziín niki Mog bagi ATRA asé, hítara arek zalem. Hítara uitarattún aró bicí zulum gorér Rohingya koumoré, zulum gorí aiccé yó, Rohingya koumoré zulum gorér. Kintu Arkanor mazé ziín niki mujahid ókkol asé, Arakan Rohingya Salvation Army specially honódin sári nodibó Mog bagi ókkolóre. Hámaka hár thaim mazé mari zaibó. Onorá beggúne dua goríban, beggúne acá yó rakíban, Arakan Rohingya Salvation Army ódibe hámic kom Rohingya koumolla ham gorí zar, ham gorí zaibolla añára dua goríban. Ar dase añára dua goijjúm, Arakan Rohingya Salvation Armyre Allaye thík rakíban, basai rakíban, Allaye hefazot goríban. Arakan Rohingya Salvation Army buli hoi party, guruf, mujahid ibá thík gora foijjé dé, cúde Rohingya koumor sukor faní fúzibolla, Arkanore peaceful rakíbolla, Arkanor mazé asé Rohingya koume thíki táki fariban, Arkanor mazé mosjid madrasa ziín cóhid gorí félaiye Mog ókkole, zalem bagi ókkole, zalem sorkar ókkole, hín wafes bena gorí fariban. Ítara dase uddecco óilde cúde Allar dinolla, Allaré razi goríbolla, nizor koumoré ki goríbolla, héndilla cánti aní dibolla, héndilla nizor koumor ziín niki identity ókkol félaiye, ziín tok ókkol félaiye, hín wafes loi fariban, right loi fariban, safety security di fariban, Rohingya koumoré cánti di fariban, Rohingya koumoré maa boinore zulum goijjé dé hínor bodola loi fariban, tara híyan cúde Allalla buli, Allar dinolla buli, Allar rastalla buli, héndilla Rohingya koumor azadilla buli tara kurbani ókkol dedde. Lekin tarattú honókkan mossus nái. Tarattú mossus ekkán, Rohingya koumoré kibábe azadi di faribó, tara kibábe jonnot hamaibo, tara kibábe kurbani di faribó, kibábe tara dase cóhid óibo, kibábe dase tara dase cóhidor dorojare hásil goríbo, ennan tarar mossus, tarattú ar honó mossus nái. Tara hétolla dase Arkanor mazé jihad gorédde, Arkanor mazé self defense gorédde, zalem terrorist Mog bagi ókkol loi, Bormar hókumot ókkol loi, zalem hókumot ókkol loi, ar hítarattú Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA buli guruf gora foijjé dé, Rohingya koumor sukor faní fúñsai nai dé hétolla, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoóde híbattú átiyar dóra foijjé dé, cúde Rohingya koumolla buli asé. Acá gorí onorá buzí faijjó, ar Arakan Rohingya Salvation Armyttú kiyólla, ekzonottú kiyólla dase ki gora forer, sukor faní fúñsa forer. Endilla kessú maincóttu sual foida óit fare. Rohingya koumottú aró de mujahid ókkol asé, ítara kiyólla sukor faní no fúñser, endilla kessú sual óit fare. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde hottú aiccé dé, hín Arakan Rohingya Salvation Army mazé ziín fuain asé, mujahid ókkol asé, hín hár fuain dé, héndilla kessú sual óit fare. Añí onoráre clear gorí di, Arakan Rohingya Salvation Army ekzonottú sukor faní fúñsa foredde no. Fura Rohingya koumottú hók asé, lekin ek babottú zodi 10 fua táile 10 zon beggúne ek dhilla income gorí no fare, ek dhilla hamai no fare. Kessú hom hamaibó, kessú bec hamaibó, kessú ebbe no hamaibó, kessú ebbe income no goríbo, kessú mastor bonibó, kessú daktor bonibó, kessú amam bonibó, kessú asé háfez bonibó, kessú moloi bonibó, kessú injiniyar bonibó, héndilla. Ei Rohingya koumottú asé sair fañs só zodi tonzim tákileyó, sair fañs só zodi mujahid guruf tákileyó, lekin beggún honó ek dhilla ham gorí no fare. Lekin Allar ham hoóde íba utíyo gorí no fare. Zaré niki Allaye suk tuli no sa, zaré niki Allaye goríbolla toufik no diye íba gorí no fare. Allaye zaré toufik diye íba gorí fare, Allaye zaré suk tuli sa íba gorí fare, Allaye zaré niki zaga, ze zagalla asé, héndilla ki goijjé, faisala goijjé, mokoror goijjé, íba gorí fare dé. Hétolla buli asé Arakan Rohingya Salvation Armyre, ARSA re asé, Allaye suk tuli diye, Allaye dase héndilla híbare dase dilor mazé ennan dháli diye dé, Rohingya koumolla asé héndilla zuddo jihad goríbolla, hétolla buli asé Allar hókum loi asé íba gorí fare dé. Hétolla asé onorá dase zará niki Arakan Rohingya Salvation Armyre diyai no faro, onoráttu dase diyai faron sa. Kiyólla, one dase Rohingya koumolla ham no goille, añí ham no goille, ar bái ham no goille, Rohingya koumolla ham no goríbo. Rohingya koum dase ehón dase futbol ot loi giyói, ek lati ekká maille ar ek lati ekká, ze fate lati marer. Kintu Rohingya koumore lati ibáttu basaibolla dase honó dase manúic nai. Híyanolla dase Allar hókum loi ziín niki Allar modot loi ziín niki mujahid ókkol asé, hítara asé jihad ókkol gorér, hítarare hár halotor mazé onor golar mazé suri aiccé, onorar golar mazé zodi ki aiccé, suri aiccé, onorar janor hótora aiccé zodi, onorar hár halotor mazé sáñt diban, onorar fokac gorí no faille onorar dile dile óile sáñt diban. Arakan Rohingya Salvation Armyre, even ki Arakan Rohingya Salvation Army bazi ót asé, aró honíkka ót asé, Arakanor mazé jihad gorér dé óile onorá tarare sáñt diban. Kiyá? Iín óilde oinno zagat aiccé no. Iín óilde añárar koumor fuain, zará niki genocide háiye, zará niki zulum háiye, ítarar bútottu uiththé dé fuain, zará niki jenosaid hái, hítara nize baade ostoro átot loiyé dé, zalem terrorist bagi ókkol loi, Mog ókkol loi, zalem sorkar ókkol loi zuddó goríbolla, jihad goríbolla tará uiththé dé. Hétolla bóli asé, hár ek bái asé, Arakan Rohingya Salvation Army lla dua goríyum. Ar fúañti fúañti ziín niki Arakanor mazé aró bibinno mujahid ókkol asé, ítarallá añára dua goríyum. Ar onora jane male support goríban, kiyólla hoóile añárar koumolla añára zodi zuddó jihad no goillé, añárar koumolla zasé añára zasé ham no goillé, añárar koumoré añára mosibotottú uddár no goillé, añárar koumoré añára zodi basai no rakí dé óile, ar uggúa baár decóttu aiyóre honikka one basaibó né, honikka one ham goríbo né, honikka one Rohingya koumolla matibó né, no matibó. Ólekin beggúne deal goríbo dé, beggúne zasé dialogue goríbo dé fura duniyai, kintu Rohingya koumor hók loi no faribó. Allar modot loi zasé Rohingya koumottú zasé nizor théng mazé nize théngere zuddó jihad gorí, héndilla kurbani ókkol diyóre azadi lowa foribó, nizor hók nizottú lowa foribó, nizor zobin zennán mazé nizor hók, nizor sis azi giyói, hénnan hénnan tuwaiyóre lowa foribó. Ennán zasé Rohingya koumolla beci oti beci important, beci oti beci dorhari ham ennán gorón. Kiyólla onora analyze gorí só, onora research gorí só, honó duniyar mazé honó uggúa koumoré honikka hók loi di faijjé asé né? No fare. Nizor hók nizottú mari lowa fore. Especially hoóile Afganistanor mazé ki no goré? Hone? Ziín niki Yuhud, Nasara, Kiristan ókkol asé, Amerika wala ki no goré? Kintu Irane Afganistane sári diyé né, Afganistane beci kurbani diyé, Afgani talibine kurbani di bade, háttokke Afgani talibin kamiyab óiye ki no, Afgani talibinor átot mazé hókumot aiccé ki no, tará hókumot gorér ki no gorér, gorér. Hétolla zasé añára aijja háilla jenosaid háiya no, añárar koum biya beci deri loi tiyóre jenosaid háiye dé, añárar ham óilde ettefak, ettehad on, añárar koum, añárar ham óilde nize baade kurbani di, nizor kamiyabire nize hásil gorón, nizor right ore nize tuwai lon, nizor hók lofélai di hínore nize wafes lon, nizor góror mazé nize wafes zai farón, nizottú jihad gorón, nizor théng mazé nize théngere zasé zuddó gorón, héndilla nizor cómbotore nize wafes lon, ennán óilde añáralla bóli beci beci dorhari. Añára beggún zasé support goríyum, añára beggún zasé saiyum. Ítarar resign óilde hénnan, ítarar honókkan ar ki nái, mossus nái, honókkan hóraf ói mossus nái, honókkan niyot nái. Ítarar mossus óilde Rohingya koume kibábe azadi faibo, Rohingya koume kibábe cánti faibo, Rohingya koume kibábe wafes hók loi faribó, Rohingya koume kibábe zasé nizor decót mazé wafes zai faribó, nizor górot wafes zai faribó, Rohingya musolman ókkole kibábe age zendilla goijjíl, héndilla gorí asé mosjid madrasare abar bena gorí asé Allar dinore mozbut gorí dóri faribó, héndilla Arkanor mazé Rohingya koume háti gorí asé beci deri honde thiki táki faribó, ínolla bóli asé ítara kurbani diyé, ítarar mossus óilde hénnan, ar honó mossus nái, reason óilde hénnan. Acá gorí onora buzí faijjó. Híyar baade ala añára Folostinot zai. Folostinor mazé zibá Hamas asé, Hamas hoóde íba kiyólla ostor óiye, Hamas hoóde íbattú kiyólla defense gorá forer, Hamas hoóde íba kiyólla asé zuddó gorér, Hamas hoóde íba kiyólla jihad gorér. Hoóile Hamasor mossus óilde sirif ki sirif ekkán, musolmanore zulum gorédde Israel ókkole, Yuhudi ókkole, Nasara ókkole, Nastik ókkole, Kiristan ókkole, hínottú basai lon, Allar dinore thíke rakón, héndilla zasé jihad gorí kurbani diyé zasé jonnotor dorozare hásil gorón, héndilla cóhidor tokkare hásil gorón, ítarar mossus. Onora tó zano, Folostinor mazé ki zulum ókkol goijjé dé Israel ókkole, énan onora zano. Híyar baade Folostinor mazé ki zulum aijjó foijjonto gorí aiyér dé Israel ókkole, énan onora zano. Gura masum lóti loiyóre bura manúic foijjonto cóhid gorí félaiye Israel ókkole. Medikelor mazé, hospitalor mazé dabai gorédde héndilla maincóre cóhid goijjé. Amam faki loiyóre cóhid goijjé, maiyafuaindóre zulum bolotkar goijjé. Héndilla Mosjid Al Aksare cóhid gorí félaibolla beci kucíc goijjé. Mosjid Al Aksar mazé thaime thaime nomaz foitto no de, Islami forza maintain goitto no de. Israel ókkole zedukkún tará zulum asé, zulumor hód nái, héndilla zulum goijjé. Toi hé zagar mazé zibá niki Hamas asé, íbaye tíyaiyóre zalemor zulumottú basibálla zuddó gorédde, jihad gorédde, defense gorédde, sacrifice gorédde. Ítara óilde Allar dinolla kurbani dodde. Ítara rizan óilde, mosús óilde, cúde Allar din Allah kurbani don, musolmanoré zulumottu basai rakón, Yahudi, Nasara, Kiristan, Yahudi ókkole, Nasrani ókkole zulum gorér, ettú basai rakón, ettú basai lon, Allar dinoré mojbut gorí dóri tákon, ennan óilde tarár mosús, ítarattú ar honókkan dase mosús nái. Ítara óilde asól mujahed. Mujahed ókkolor fisali no foribólla Allaró mana asé, Allar nobir mana asé. Mujahed, sóiyi mujahed ókkolor fisali no foribá. Kiyá? Hítara honókkan crime gorédde no. Hítara dase cúde Allar din Allah kurbani dedde. Allar din Allah zodi kurbani doiya no táito, Allar din Allah kurbani dibolla mujahed no táito. Duniyar Yahud, Nasara, Kiristan ókkole musolmanoré musolman giri deháibolla de ki no dito, cúzuk no dito. Musolman ókkole musolman buli hoiyóre fokac de gorí no faitto. Honókore muúntu mati de no faitto. Añí musolman héen gorí dabi de gorí no faitto. Yahudi Nasara ókkol óilde héndilla. Só onora, zendilla niki Israel ókkolottu dec no accíl, lekin Folostinor mazé tará zaga diba de Israel ókkole Folostinoré fana gorí diyé. Héndilla Arkanor mazé Mog ókkolottu zaga no accíl, Mogottu dec no accíl. Mog ódin Arkanor no, baár decor báca Mog. Bibinno dec ókkolottu báci óre óijje óide. Rohingya koumor zaga ókkolore kobza gorí, dhañri gorí hári loi Bormar zalem hókumote Mog ókkolore diyé de, furula ókkolore bogorai de. Lekin hé Moge ehón Rohingya koumore decitta kualaito no der, Rohingya buli hoi nam furaito no der, nizor decor mazé nizore táito no der, nizor zagar mazé nizore táito no der, nizor farar mazé nizore táito no der, nizor gór barir mazé nizore táito no der. Zalem Mog ókkole hé zagar mazé Rohingya koum, Rohingya koumor mujahed ókkol, terrorist bagi ókkol loi zuddó goríbolla toiyar ói giyói, zuddó gora forer. Mone hoi zuddó gora foredde no, baddó óiyore dase hári no fari zuddó gora foredde. Ítara ziín zulum gorér híinor uldha juab diya foredde. Mog ókkole maredde híinor juab diya foredde. Bormar zalem hókumote zulum goijjé de híinor uldha juab diya foredde Rohingya koum ókkolottu. Só onora, honó forok nái. Arkanor mazé zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, ARSA zibá asé, ítararé só, Folostinor Hamasore só. Folostinor Hamasore só, Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA zibá asé, íbaré só. Húbuhú dhílla. Zará Folostinor mazé zuddó gorér Israel ókkol loi, Amerikar Kiristan ókkol loi, Nasara ókkol loi, Yahudi ókkol loi, zalem ókkol loi, kafir ókkol loi, zará zuddó gorér Hamas ókkol, hítara zendilla zuddó gorér, Arkanor mazé yó, Arkanor mazé niki Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ítara yó húbuhú edilla zuddó gorér. Arkanor zulum Folostinor dóil, Folostinor zulum Arkanor dóil. Arkanor mazé ziín Rohingya koum asé, ítara zulum gorédde híin zulumor címa sára zulum. Folostinor mazé yó ziín zulum gorér, zulum goijjé ar gorí aiyér Israel ókkole, híin dase címa sára zulum. Honó zulumor hód nái, héndilla zulum gorí aiyér de. Tóile Arkanor musolman zendilla, Folostinor musolman ekí dhílla. Arkanor musolmane ze duk fai aiccé, ze duk far, hé duk Folostinor musolmane duk far, hé duk Folostinor musolmane duk fai aiyér. Folostinor musolman zendilla duk faiyé, yahá tok duk far, héndilla Arkanor musolman ókkole yó, Rohingya ókkole yó ekí edilla duk faiyé yó, fai aiyér ó. Musolman hoóde híinore honó duniyar mazé, honó decor mazé Yahudi, Nasara, Kiristan ókkole, kafir ókkole, Buddhist ókkole cánti gorí táito no de. Kiyá? Musolman de hétolla. Duniyar mazé hítara decor mazé uggúa kanun tákileyó, kanun musolmanolla uggúa alok bañdiyéri. Kiyá? Musolmanore holla tuilté no de. Ze zagar mazé niki Allar duniya diyé de yían holla, Allar bondegi goré de, Allare ebadot goré de. Ítaralla. Ze duniyar mazé, ze zominor mazé Allare mani de añára, hé zominor mazé añárar hók Allaye. Kintu Yahudi, Nasara, Kiristan ókkolor hók no. Hítarattu duniya no táileyo, dec no táileyo, kintu címa théli théli musolman ókkolore zulum gorí gorí tará ki goré de? Tará joy laf goré dé. Tóile musolmanottú kurbani diya foribó, musolman ókkolottu jihad gora foribó, musolman ókkolottu Allar dinolla kurbani diya foribó. Ze Allaye niki jan ekkán tuáñre diyé, añáre diyé, hé jan híyan Allar rastar mazé ki gora foribó? Kurbani diya foribó. Allar rastar mazé donate gora foribó. Allaye jan diyé dé híyan cúde tuáñre duniyar mazé solafira gorí táibolla diyé dé no. Allaye jan diyé dé kiyólla? Allar dinor uore attack gorí dóri gele honó kafer, mucrik, yahudi, nasara ókkolore híinolla buli ze kurbani dibolla diyé dé. Buijjó né? Tóile onora só, Folostinor mujahed zendilla, Arkanor mujahed endilla. Arkanor mujahed zendilla, Folostinor mujahed endilla. Afganistanor mujahed zendilla, Arkanor mujahed endilla. Arkanor mujahed zendilla, héndilla asé Afganistanor mujahed endilla. Beggúne duniyar mazé kurbani diyé dé kiyólla? Allar dinore basai rakíbolla, Allar dinolla buli asé. Acá gorír onora buzí faijjó. Añár hotár mazé honókkán zodi golti ói gele otóba beyadobi ói gele onora beggúne maf gorí diban. Añí zeddúr fari héddúr onorare buzái di. Ar Arkanor mujahid íba kiyólla uçá óiye, kiyólla uiththé, kiyólla íba party theng goijjé, kiyólla ítara kurbani der, kiyólla dase, hítara dase átiyar dóijje, ínor fisóne ki asé, ínor reason ki, iín onora buzái di. Folostinor mazé zibá mujahid asé, Hamas, ítara kiyólla átiyar dóijje, kiyólla kurbani der, kiyólla ítara kurbani der, kiyólla ítara jihad gorér, kiyólla self defense gorér, kiyólla lorai gorér. Ínor babote onora buzái di, ítarar reason ki, ítarar mosús ki, ín dase beca beci báinde sual foida de, onora buzái di, zeddúr fari eddúr, acá gorí onora buzí faijjó. Aijjar discussion óilde eddúr, añárar hóbor sóiya, fúniya, like, comment, share goríya, onora beggúnore tehe dile subscribe goríya, endilla interesting, interesting update, endilla valuable hotá ókkol fúnibolla, yahá tok ke zanibolla, onora acá gorí toddúr gile, onoralla asé aró beca beci héndilla hotá ókkol, discussion ókkol gorá zaibo, tuli dóra zaibo, onora beggúne durote video share gorí diban, ar notún ói gele YouTube channel bó subscribe rakiban, dhakor bell icon bore sibore press gorí rakiban, héndilla hóbor hóbori tulibar age, fottí zonor age tuli mottor onora fúni fariban, yahá tok ke sai fariban. Acá gorí onora buzí faijjó, ar fúañti fúañti dase onora motamot onora asé comment gorí aiban, onora share gorí diban, ar onorattu honókkán zodi héndilla confuse asé gile onora comment gorí aiban, onora zeddúr fari eddúr buzái dibolla cesta goijjum. Onora beggúne bála táikkon, Allah hafez, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.